Hello sathi khan, aji moi tinjon yate aro bi birabole aise, aro sathi khan laga ghor te itya jabole ahi ase. To ami tate naja age te apni khan ke itu jaga tu olop dikhai dibo koi kena apni khan ke dikhai di ase. Aro sathi la camp tak tu yate para olop dur ase, to tate jabole olop dur hua para ami yate olop aram kure nishina bi apni khan ke dikhai di ase. To guys, olop piche te moi upor te jai kena apni khan ke dikhai dibo. Upor para dikhaise koile to apni khan bi sob dikhibole paribo. Itu para moi khan itya upor te olop jai kena apni khan ke dikhai dibo. Aro sathi la ghor te bi jabole bi olop dur hua nimite ami khan bi yate olop time pass kuri kena olop aram kura nishina apni khan ke bi dikhai di ase. To moi upor te itya ahi ase, moi upor te jai kena apni khan ke itu jaga tu bhal para dikhai dibo. To upor te to bridge bana laga saman khan thakibo, aro itu saman utha laga rasta ase, tai khan yate para aha ja kuri kena saman loi jai kena tate para he banai thaki ase. To moi upor te punchi ase. To upor te to eneka ase. To etu khan bi chotu chotu dikhai diye, hoile bi sabi bishi ucha hua para na, bishi manu la ghor khan bi chotu chotu dikhai di ase. Hoile moi upor para niche tak aro bi jabole ase. Aro etu niche te aro bi jabo. Sathi la camp te to niche phale he rasta ase. To tai laga ghor phale to niche rasta he jabo lagibo. To guys, upor te to pathor pathor he ase. Aro etu mati bitor te jabole laga rasta bona laga jaga te etu jabo. Etu side te jale to mati bitor te ja laga rasta dikhibo. Next video te apni khan ke mati bitor te ja laga video bi dikhai dibo. Guys, sob ke thanks.